Сэргэх сирэйдэ сарсыардата саҕаламмытынан күндү күөх экран нөҥүө олорор күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги саха сатаабата суох биэриини көрө олороҕут, онтон бүгүн биһиэхэ биһиги биэрибит дьоруойа Уйгулаана Петрова. Уйгулаана биһиэхэ бүгүн олус күн аайы туттуллар биһиги оттон тэрилбит тугуй? Биллэн турар, түлүпүөн. Ол түлүпүөн ону түлүпүөнү сүтэрбэт, куруук аттыгар илдьэ сылдьар гына быалаах буолар эбит. Ол быатын бүгүн биһиги наһаа кыраһыабай гына оҥорон көрдөрүөхпүт. Хэп. Оонньуулаах буолуохпут, онон болҕойон, өрөйөн-чөрөйөн көрөн олорун. Уйгулаана дорообо. Үтүө күннэн. Дьэ, Биһиги бу тэрилбит оҥоһукпут, оҕуруобут. Биһиги улаана бүгүн бу маннык көрөргүт курдук телефон иилэр киэргэл оҥоруохпут. Онно биһиэхэҕэ холобура маны буоллаҕына бу көрөргүт курдук сахалыы тыыннаан биэрбиппит билигин була тренд буолан турар дии. 2005 сыллаах жемчуг. Онно буолбута ыраатта 2025-ке өссө күһүрэн берде. Өссө күһүрэн берде хэп. Онно боллаана биһиги жемчуг эрэ буолбакка, билигин барыта туохха киэргэлгэ, таҥаска барыта маннык сахалыы тыны уган берер туох болон турар деме. Онно ол курдук биһиги эмиэ маннык сахалыы деталлары эбэммит киэргэл оҥоруохпут сөп. Бу буллаҕына функциятын наһаа элбэх эбит диэн көрдүм. Холура киһи маннык оҕуруо да курдук көтүөн сөп. Бурдук телефоҥҥун маннык иилинэ сылдьаҕын. Браслет оҥоруоххун сөп. Маннык икки өттүнэн бэргэһэ да иһинэн кэттэххинэ хайдах баҕар киһи фантазията хайдах үлэлииринэн маннык тутуохха сөп. Суох да киэргэлин курдук оҥоруохха сөп күндүктии. Аны аата ким диэний? Эн Бэйэтэ бу оннук чопчу киниэхэ анаан аата суох һэ. Онно буоллаҕына уопсай аата холобура бу телефоҥҥа ииллэр киэргэл диэн буолар һэ. Холобура. Телефон буота диэн боростуойдук дии. Телефон буота. Аха, да биһи көрөөччүлэрбит олус диэн фантазиялаахтар, онно туохтар хаҥа оҥоһукка аат токуйдуур туохтаахтар кыахтаахтар һэ. Онон бүгүн биһиэхэ бу Манна ат куйдуоххутун наада. Баҕар кимиэхэ эрэ наһаа үчүгэй идея тиийэн кэлиэ. Ким диэххэ сөбүй бу маннык оҕуруону ол курдук функциятын иһин кэпсээтибит дии. Аны Уйгулаана бэйэтэ талан ылыаҕа. Ону эһиги эһиги бу оҕуруону телефон тутар оҕуруону эбэтэр суһуох киэргэлин ылыаххытын сөп. Сөп. Кыайбыт киһиэхэ аны бэлэхтиир Уйгулаана Дьэ аҕылыххайым оҕо. Дьэ аҕылыххайым да. Биһиэхэ бүгүн наада буолар леска. Лестаах лесканы? Лескабыт буллаҕына бу хамай ортотунан 0,4 диэн. Холобура өссө бөҕө өссө суон гыныххытын баар буллаххытына 0,5 эбэтэр 0,6 ылыаххытын сөп. Онтон биһи бу ортотунан бүгүн 0,4 туттабыт сөп. Бу хамай хүрүн лескабыт буолар. Онно өссө наада буолаллар биһиэхэ холобура бу манна цепочка туттабыт дии. Онно холобура онно карааһынай бусон, хинньигэс, бу маннык цепочкалар наада Илиигэ тута сылдьарга. Илиигэ тута сылдьарга ха бу маннык кылгас. Онно наада буолаллар биһиэхэ бу маннык двойные кольца диэн икки хос сэ. Кини буоллаҕына бу маннык двойные кольца туттар быдан ордук. Тоҕо этэргэ били биир буоллаҕына туох буолар арыллан халын бу маннык двойной буоллаҕына бөҕө буолар һэ. Онно наада буолаллар өссө биһиэхэ бу телефоммутун туттарарбытыгар бу маннык күрүчүөктэр, хатыырдар һэ. Бу буоллаҕына холобура ытарахха швензата диэн буолар. Ону буоллаҕына биһиги бу маннык бэрэбиэркэлээн көрөбүт. Кытаанахтык хатанар буоллаҕына, кини бу маннык биһиэхэҕэ телефоммутун тутарга бассыан сөп. Эбэтэр буллаҕына биирдии биир маннык туттарар наада буоллаҕына, холобура бу маннык улахан күрүчүөктэр бассаллар. Ити телефонтан тутулуктаах. Телефонтан тутулуктаах, холобура бу маннык биир телефоҥҥа маннык туттаран кэйэххэ түһэр. Онно хаалыбыт дии. Биһи буоллаҕына холобура бу мантыкпытын меркалыырбытыгар бэйэбит бэйэбити тутан көрөбүт бастаан һэ холобура бу маннык ханна эрэ ону өттүкпүтүгэр ин буолуохтаах уһун баайы холобура һэ кинини буллаҕына ылан бараммыт маннык тутан көрөбүт примерно биһиги уһунунан талиябытыгар буолуохтаах холобура һэ онно биһиги бу маннык кольцоларбытын баайарбытыгар запастаах буолуохтаахпыт 5 сантиметр бу курдук маннык ордук хаалыктаах. Икки өттүттэн. Икки өттүттэн. Онно онтон обычно 115, 110 иин барар һэ сантиметр. Онно меркалаан ылыахтаан эрэ иккини быһыахпыт. Так. 15. Бу төһө удобнай эбитий? Бэйэн илинэҕин да диэгин. Бэйэм холобура буоллаҕына, онно-манна барарга да илиниэххэ сөп. Ту айаҥҥа наһаа туһалаах. Аха, айаҥҥа туһалаах буолуон сөп. Онно буоллаҕына кини холобура обычнай телефон эрийилэр курдук буолбакка, таҥас таһынан кэттэххинэ киэргэл курдук буолуон сөп холобура дии. Эбэтэр билин наһаа элбэх тэ телефоҥҥун хостуур түгэннэрдээх күҥҥэ үчүөһэп. Оҕо бырааһынньыгар бардаххына телефоҥҥунан түһэр да түһэр буолаҕын эбэтэр телефонунан үлэлиир дьоҥҥо сиэпкиттэн хостоо да хостоо, сумкаҕыттан хостоо да хостоо буолбат курдук гына маннык илиин аттыгар куруук сылдьар буолар булаа дьоно ханна эрэ хаалларан кэбиһиэ миигин диэн онно куттала суох спокойно сылдьаҕын курдук. Биһиги маннык основаларбытын быһан бэлэмнээттибит. Онно бу аны эйиэхэ бэрэмһэ. Бу манна бастакы бу хаҕалааһыныгар уже байан бэлэмнээбитим. Иккис кольцобутун. Онно билигин буллаҕына тиһэн саҕалыахха хөп уже. Тугудан тиһэбити лескатыр бәтэ Лескадан бээтинэн тиһэбит тоой тэргэ буолаана кини бээтэ кытаанах. Кытаанах олин бээтэ маннык инньэ курдук болар. Мантан өссө сон ыллаххытына өссө сон кытаанах инньэ курдук буолуоҕа һэ. Хөп. Ону холобура буоллаҕына биһиги аан бастаан ыламмыт кольцобутун баайабыт. Миэнэ байылла сылдьар дии. Эйнэ ти бастакытын бэлэмнээбитим һэм заготовка курдук. Ону кытаанахтык баайалларын курдук гына биһи манна тутан бараммыт эрийэбит. Хас да хос. Онно манна уган кэһэбит. Хаста эрийэҕинэ интикэгин? Үстэ, түөртэ эрийэн баран һэ. Эрийэн баран баайан кэһэбит. Кыратык тэмэн илэн саҕалыыр булаҕым дии. Аха, онно буланы холобура биһиги араханай быһыылаах жемчугтар бааллар дии. Улахан баар, кыра баар, ол быһыырысы биһиэхэ маннык бу стеклярустар бааллар, перламутровай. Эбэтэр маннык араханай дьэрэкээн дьүһүннээх оҕуролор бааллар. Маннык оҕолорго үчүгэй эбиттик, дьэрэкээн дьүһүннээх, онотун сахалы таҥаһы кытта китэргэ маннык дьэрэкээн ойуулаах сайыҥҥы быа Бастар таҥаскытыгар бастар дьүһүнү ииллэхпинэ Басы туоһунан оҥоһуллубуттар эбит. Э бу туох дии суһуох киэргэлэ. Аха, суһуох киэргэлэ. Олус үчүгэй көстөр. Туос киэргэллээх буллахха холобура сайыҥҥы илин кэбиһэр, бастыҥа курдук суһуох киэргэлэ олус үчүгэйдик көстүүһүк. Мин буллаҕына хайдах оҥоруохпун баҕарабыный? Холобура, бу маннык хардарта таара угуоххутун сөп дии. Кыра Кыра улахан, кыра улахан эбэтэр курдук үс улахан, биир кыра диэн курдук угуохха сөп. Чэ биэс түөрт гыныахха. Онно көрүнэрэ бу маннык хааланыытыгар биһиэхэ бу маннык бу түөрт сантиметр холобура дии ордук лескабыт бар. Ону угарга тэҥҥэ тиһэн кэһэбит хэп. Биһиэхэ ти бөҕө буоларын гына, үөллүбэтин гына ник уган иһэбит хэп барты. Бу бу наһаа үчүгэй дии стеклярус олох астыбааты көстөр. Маннык таатахпына хайдах эбит олох? Итинник аха угуоххутун сөп үчүгэйт көстөр буолуоҕа. Холобура күн уотугар аха кылапычыйан көстөр буолуоҕа. Үчүгэй баайы. Уйгулаана творчествонан дьарыктаммытын төһө буолла, хайдах хаҕалаабыккыный? Мин буллаҕына бэйэм кыра эрдэхпиттэн холобура Илимиэн онон бартын оҥоробун. Туора кружокка сылдьыбытын дуу, ким эрэ көҕүлээбитэ дуу, ийэн, төрөппүттэрин? Аха. Мин ийэм иистэнэр. Холобура буллаҕына бэйэтэ бэргэһэ тигэрэтэ эрдэ да эмиэ хахалыы күннээҕи таҥастары тигэрэтэ. Чэ бэйэн эмиэ иистэнэҕин? Бэйэм эмиэ иистэнэбин аха. Тугу тигэҕиний Ону холобура ийэм эмиэ оҕуруонан эмиэ тиһэр. Холобура. Ото сахалыы таҥас тигэр буллаҕына оҕуруо иһин биир онно баар буолар. Онно баар буолар. Онно бэйэм буллаҕына истинэр оскуолаҕа сылдьахпыттан хайыыбын истэнэбин. Араһанай били холобура ийэм урукку таҥастары индия курдук бартын переделкалаан ин быһыта кырыйам диэн иккис тыыннаан холобура бэйэбэр кычытаан индия курдук тиктэрэтим юбка жилет Онтон анаан минээн үөрэммитин да искэ? Анаан минээн үөрэммитим бу кэнники туох ааспытым курс ааспытым колледжка Оннук баар эбит да? Аһаа. Сайыҥҥы кэмҥэ икки нэдиэлэ үөрэммитим баҕалаах этэ. Онно базовай тугу ылаҕын, билиини ылаҕын? Били холобура базовай выкройканы хайдах оҥорору, хайдах истинэри холобура үөрэтэллэр. Ону хайдах онно киирэбит ол колледжка? Ол колледжка да онно буоллаҕына били бээлэрэ биллэрии таһаараллар этэ дии. Холобура бу маннык набор буолар ин диэн. Ону эрдэттэн холобура колледж сайтарыгар ин холобураны көрөҥҥүт. Эбэтэр даже билигин биирдиилээн дьоннор ин үөрэтэллэр дии. Онно инэн Сертификат береллер онно. Ол онно мин үөрэммит илбэр аха корочка бербиттэрэ. Кыракый диплом курдук. Оннук уже сертифицированный туох курдук. Ди билигин ки баҕалаах киһи Бу билиитин ыларга, хаҥатарга кыах олус элбэх. Оны курдук. Уруккаттан тигэр буоллаххына өттөн өссө чэпчэки буолуох холбурээн практикатын билэр булан теориятын холобура ол мин основном манна выкройка оҥорорго үөрэммитим. Таһамай ыарханы выкройка оҥорон Бэйэн размергынан, дьон размерынан холобура диэн выкройка оҥорон оҥорорго үөрэммитим. А так булан ити туһунан оҥоһуллубут суһуох тимэҕэ дии. Онно оскуолаҕа сылдьаммын туохха сылдьыбытым. Тос кружок сылдьыбытым. Онон выставкаларга ин кыттар этибит. Онно студенныы кэлэн бараммын эмиэ ол туохпар колледжпар эмиэ туос туоҕугар сылдьыбытым. Туос мин олох көрбүтүм хайда оҥоһулларын олох наһаа ыарахан диэн мин ханыыбын бу температуратын хас эрэ инчэҕэйин куурарын эмиэ олох туспа туохтаах дии. Ону кинини булана билэмиэ эрдэ быһан сайын хаҕылыныыта быһаҥын хатарыаххын наада хөптөөхтүк. Аны били хранениета эмиэ туспа дии. Наһаа хаппатын курдук гына ханна Влажная, аха, били тоҕо сиргэ Халгыннаах оҕус сиргэ. Халгыннаах, онон ол били ити баай иһиргэ турдаҕына кини били хатан хаалар буллаҕа үлэн хатаан үллээбэккин хайдаан сылдьар буолар. Ото идэҕинэн оччоҕуна кимҥиний бэйэҥ? Мин бэйэм дипломунан дизайнербын. Дизайнер интерьера. А так по специальности буоллаҕына холобура реклама дизайн реклама курдук үлэлиһин дьыбытым фотосалоҥҥа. Били баннердары, грамоталары, открытка, оннук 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 оҥорон. Тэһин бир илиигинэн оҥорор булаан дии. Бүтэһик тикпит истэрин туохтарый? Бу хаамай бүтэһик тикпит ииһим буоллаҕына, бу бүгүн буолаары турар. Муус устар күрэхтэһиигэ биир хамаандаҕа 10 киһиэхэ таҥас тиктим. Сахалыы сахалыы стилизованный. Ырыһыттар Үҥкүүһүттэр. Үҥкүүһүттэр. Били аныгылыы үҥкүү. Улахан тэрээһин буолаары турар муус устар диэн. Билин онно талааннаах эдэр ыччат киһи элбэх тоҕуоруһа мустубут буолуохтаах. Көрөөччүлэр иллэҥнээх, бириэмэлээх буллаххытына тиийэн көрөөрүн. Наһаа үчүгэй тэрээһин туһалаах, зрелищнэй. Наһаа үчүгэй тиһэ-тиһэ олорор. Били маннык бастаан көрдөххүнэ туох дии, мээнэ прямой тигиллибит тигиллибит курдук. Ону иһин биир киһи бириэмэтин ылар холобура дии. Эрдэттэн билэ бэлэмнээн дьүһүҥүн дьүөрэлиири хайдах бэлэмниэххин сөп да. Бу маннык иилэр киэргэллэргин оҥорорго эмиэ мээнэ бириэмэни ылар холобура сөп. Түгэн баайдык курдук көстөр гынан баран. Бу стеклярус олох дьөлөҕөһө ханна баара көстүбэт эбит. Били кырыылаах баайы онно перламутр буолан. Бриллиан ылан билэҕиттэн кэбистерин курдук. Так. Оччоҕуна илиигинэн элбэҕи аһатыыр эбиккин. Аха. Холобура оннук ас астыырбын даҕаны иистэнэрбин. Ну, сүрүннээн холобура бу иистэнэр этим. Халадаай тигэрэтиим. Ону аамыстаан били бэйэбэр тиктэн хаалаабытым. Пальтолары, күннээҕи кэтэр таҥастарбын, аха. Пальтоларбын буланан холобура бу туох диэххэ сөбүй? Наар бэйэм тигим. Хаан да пальто атласпакка. Хаан да пальто атласпакка. Пальтоларбын наар били сөбүлүү көрбүт тохпун интернетка ин көрөбүн буллаҕа дии. Онон тас дойдуларга холобура ол Москваҕа, Питерга ин баар тохторо көрөбүн. Онно быһыытынан сыыра көрөбүн. Ону били хайаан көрдөххүнэ, то студенныы дьахпыттаан ин ол тигэбин һэ. Онно били студент киһиэхэ, конечно же, били хаччыта кырымчык буллаҕа. Ол иһиттэн ыларга тоох. Ол иһиттэн буллаҕына, били ону көрөммүн материал ылынан чэпчэки буоллаҕа. Ону ылабын, онно оннук ол бэйэбэр хөп түбэһэр размерынан да бартын хаяммын тиктэр этим холобура. Онтон төһө ыараханы холобура тугу эрэ боруобалыыгын онтукайын хатаммат деген түгэннэрэ баар буолааччылар. Хатаммат түгэннэрэ баар буолааччылар. Онно буоллаҕына били туох диэххэ сөбүй? По жизни туох диэн девизтаах баран иһэбин. Я все умею только научить диэн һэ. Онно холобура буоллаҕына били хатамматаҕына Ону мин олох бэйэм баҕарар буоллахпына, хатамматаҕына даҕаны холобура олох оҥоро туруохпун сөп. Хатаныар дылы. Хатаныар дылы оҥоруохпун сөп. Холобура бу иис да. Онно буоллаҕына били кыра дьаммын хүрүннээн оннук ол били ким даҕаны маннык гын, инник гын диэн үөрэппэтэҕэ гынан баран били олох баҕарар буоламмын оннук үөрэнэммин били хатыыр буоллаҕым. Боруобалаан. Боруобалаан көрөн. Аха. Оннук курдук. Оннук ба оту киһи хатыырын атын киһи Атын киһи биир атыхтаах, Илиибит атахпыт, харахпыт барыта биир. Барыта биир. Главное баҕалаах эрэ буолуоххун наада. Дии? Оннук. То ону бу биэриини ыытыахпыттан мин биири билиэтии көрбүтүм. Хатыыр киһи опсайынан бардын хатыыр буолар эбит. Били тоҕо диэтэххэ, тоҕо оннук эбитэ буоллар диэн санаан көрбүтүм. Биири аһатаата, баһылаата, бэйэтигэр эрэлэ өссө күүһүрдэ. Маны оҥордум, атына эмиэ оҥорохпун сөп эбит диэн. Толкуйдуур онно боруобалыыр, үөрэнэр, онтукайа хатанар. Ол кэнтэн кини вот эн билигин эппитин курдук баҕарыахпын эрэ наада, миигин үөрэтин эрэ мин тугу барытын хатыыбын диэн. Диэн. Курдук баран иһиэххэ наада. Ону бу олоххоттон араһынай барыта баар дии. Холобура, бу маннык киэргэл оҥорорбутугар билигин буоллаҕына, аныгы үй быһыытынан араһынай бу маннык оҕуруо дьэрэкээннэр туох барыта баар буолла дии. Холобура, Оннук хас туох хас куораппыт оройуонун аайы маннык маҕаһыыннар бааллар, үөрэхтэр бааллар, телефоҥҥун астын даҕаны, тугу барытын булан ылаҕын. Биһиги оттон эбээлэрбит барахсаттар ол да буоллар иһин биир тугу эрэ оҥорон таһааран истинэн кэллэхтэрэ дии. Кинилэр то маҕаһыыннарыгар биллэр булаа дии хайдах араас табаар кэлэрэ барыта нуорманан нуорманан киһи барыта биир таҥас холобура да оҕуруо туга быыбара даҕаны аҕыйах буоллаайы холобура иһин биир кинилэр онно киистинэн хайаан олордохторой билигин буллаҕына баҕалаах эрэ буоллаххына барытын хайыаххына булан-талан көрөн. Материал арааһа. Инструмент. Инструмент диэбиккаллы Тестиклярустааҕа тэйпит. Тоҕо? Көстүбэт дьолохтуга ханан бары бу. Кырыылаах баҕайы һэ. Итини буоллаҕына, холобура маннык көрөҕүн диһэ. Бу кини буоллаҕына туох размера, да быһыыта да, ньолбоҕор соҕус, маннык лэппэҕэр соҕус. Ону маннык көрөн бараҥҥын, бу төкүнү көттүтэ, бу маннык көрөҕүн, маннык ньолбоҕор диэн, маннык эргитэн киһэҕин төкүнү көттүтүгэр, ол аата маннык ачаҕаһа баар диэн. А так үчүгэй байтык көстөр дьинник кылабачыйа. Күн уотугар үчүгэй байтык көстөр буолуоҕа. Эрэл эйиэхэ мин биири бүтэриһигэр дылы бу стеклярус миин кыһын бүтэри хохпун баалаах онон түргэн хоостук туттан хаптан хаама сүрүнэ тан ыарахана бу тиһиитигэр буолбакка эрэ телпүөҥҥэ хайдах иилэри уонна тугу көрдөрүөхпүтүн Баҕар киһи бэлэм оҕуруолаах да буоллаҕына ириэнньэх буолуо. Ол гынан баран оттон манна сүрүнэ туох булаа бу леската кытаанах буолуохтаах. Мээнэ хапка телефону кэтэһэр тахоттон быстан хаалан хөп. Быстан хаалар ол иһин бу маннык сон төһө кыалларынан сон лесканы ылан туттуохха наада. Дьэрэ ыалдьыттар ээ туохпут күндү көрөөччүлэрбит эппит бөҕөтө ыйыппыттар. Онньу буолтурар оттон хаҥа холбоммут көрөөччүлэргэ санатабыт. Бу оҥоро олорор симэхпит, оҥоһукпут, телефон манна иилинэ сылдьар туохтаах функциялаах бэйэтэ сүрүнэ. Онтон атыттара улааны киэргэл курдук буолуон сөп, оҕуруо курдук маннык ожерелье курдук кэтэ сылдьыахха сөп, төбөҕө да кэтиэххэ сөп. Ону манна аатта токуйдаан диэн сорудахтаабыта Уйгулаана. Чөмчүүк дьүрүлгэнэ диэбиттэр оҕуруо тойуга, күн утаҕын сүүмэхтэрэ кэрэ-кэрэлик илиҥкэй, хаппахчы сэлэспэ быата Сэлэспэ быата диэн оттон силик. Сэлэспэ симэҕэ эбэтэр сэлэспэ силигэ. Силик буолар курдук булла дьикичиктаҕына. Телепүөн саламата, ситим, телефон эмиэ сибээһинэн батсаабынан барыбытын ситимниир. Оннук ээ. Саха кыыһын симэхтэрэ, сэлэспэ ситиитэ, кылгатан сэлситии. Интириэһинэй дии. Биитэр сэлсит. Күн утаҕын сардаҥалара, сэлситии, сэлсит, сэлэспэ ситиитэ диэнтэн дьэрэкээн киэргэл Өссө да бириэмэ баар, ыытан иһин сааскы чаҕылхай сарсыарданан саха нарын намчы илиилэригэр талааннаах кыргыттарбытыгар сахалыы тыыннаах сэлэспэ кэргэл быатын кыыс оҕоҕо кэрэ аҥарганаллаах диэн чөмчүүк, дьэрэкээн, кэрэчээнэ диэн ааттыыбын. Сэлэспээчик диэн ааттыахха Найчуйди сэлэспээчик диэн. Оҕолорго айн холобура хайырга диэн нык араһынан дьэрэкээн. Сэлэспээчик кин кэтэрэ диэх. Үчүгэй киһилэр диэн холобура? Мин холобура маннык аатаан тукуйдуом этэ олус даҕаны баай фантазиялаах көрөөччүлэрдээхпит. Кырдьык ааттаатахха туттарга даҕаны үчүгэй. Дьиктирпүн буота диэн хайдах эрэ быа буотах буллаҕа диэн. Тоҕуруо диэх хоһоп гынан баран оҕуруо бэйэтэ туспааттаах. Кэрэ быа. Кэллэ. Холобура буоллаҕына, бу маннык көрүөххэйин эрэ. Бу маннык тиһэн иһэҕин диһэ. Онно биһиги буоллаҕына, бу маннык эрдэ заготовка оҥорон бэлэмнээбитим. Холобура бу маннык халабырастары хахалыы элеменнааҕы илэр буоллахпытына, бу ровничка эйиэхэ бассыах курдук бу маннык стеклярустаах. Онно буланы үргүччү бу манна тиһэ олороҥҥун тэҥҥэ маннык кэтэрдэн кэһиэххин сөп. Элбэҕи буолбакка маннык. Онон манан кэтэрдэн биэриэххин сөп. Көрөҥҥүн. Эн хайастан? Онтон мин бу иһин ортолотон эрэбин. Буолла. Бу манна эмиэ туох хайааппыт. Бу маннык висюлькалары оҥортообутум. Бу кини коричневый ставкалаах, онно стеклярустаах. Өр оҥоһуллар. А так плана бу манна хайдах оҥороро эмиэ көрдөрүөхпүт. Бу маннык хахалы деталь бар. Ону холобура эһиги бу маннык хайыргытар биһиэнэ барыта бу маннык кыһыл көмүс курдук дьүһүннээхти. Онно эһиги бэйэҕит сөбүлүүр холобура серебро үрүҥ көмүс курдук дьүһүннээҕи хайыаххытын сөп туттуоххутун сөп деталларгытыгар. Отон таҥаска туу сүрүннээн кэтэргититтэн булаа дии хахалы таҥаскыт бу сайын кэтиллэр бу оҥорор буллаххытына былаачыйаҕыт дьүһүнүн дьөрөлиэххитин хөп симэххит холобура ким эрэ алтан симэхтээҕэ буолуо ким эрэ үрүҥ көмүс ол онтон сиэттэрэҥҥит бу сэлэспээчик сэлэспээчик кэргэтиэххэ хөп кэргэтиэххэ хөп А так оҕолорго били илэргэ наһаа үчүгэй холоронук сэлэспээчик диэн ааттаах дии бассар баҕайы Телефону ханна гынан телефонум ханна баарый диэн ыйыталлар дии Туох эрэ тэрээһиҥҥэ бардаҕына эйигин дии или онно манна хүтэрэн кэһээн хайаан паркаҕа кэлэйдии дьэ кэтэрдэн кэйиэххэ сөп Эйэнэ оҕото барыта ээ маннык туох диэ кыра улахан кыра улахан кыра улахан гынным барыта наһаа биир улахан буолбатын курдук гына кыра улахан куттум Төртүнтэ хаалла Оо, хадара Хадааны маннык түспэтэҕим буолуо бириэмэҕэ. Да? Кытаат уйгулаана. Түргэнник тис диэн бабахлаадит. Оннук тиһэн иһэбит. Онно киэргэллэрбитин билигин бу түргэн баайдык чугаһатан эрэбит. Миэнэ браслетка тиийэр буоллум. Браслет даҕаны холобура кэлиэ да курдук оҥоруохха сөп да. Жемчуг наһаа да үчүгэйдик көстөр дии олох. Онно кини үчүгэйи диэн ханнык баҕар таҥара ханнык баҕар таҥаска бассар. Спортивнай да көстүүмү кытта кэтиэххин сөп. Киэһээҥҥи даҕаны образка бассар. Сразу били холобура үлэҕэр сылдьаҥҥын свиданияҕа барыаххын эптиэ курдук кэтэн баран холобура жемчуг Биһиги буллаҕына бириэмэбит түмүктэнэн эрэр ол көрдөрүөххэ инди хайдах гынан бу туттарарбытын оҥорорбут бу онно туттаран кэһиим эрэ биһиги киэргэллэрбитин ыламмыт Бу заготовкаларбытын куманы илэбити. Аха. Бу бу мантыкайын. А бу мантыкпытын. Аха. Бу буоллаҕына холобура обычный телефон һэ. Онно чехолбут буоллаҕына биһиэхэҕэ специальный туттарар күрүчүөгэ хоох. Били атыланаллар диэн. Бу буоллаҕына кини бэйэтэ бу курдук буолар. Онно биһиги буллаҕына холор хамый сөбүлүүр чехоллаахыт буолуо диэһиги һэп. Ол онтуккутун уларытыахтын баарбаккыт, онно бу маннык киэргэлиилиэххитин баҕараҕыт. Онно буоллаҕына биһиги бу маннык мин холобура бу кожа тугун ылбытым кусочегын һэп маннык быһабыт прямой гына. Ону туллан түһэн хаалыан диэн куттаммаппыт. Бу маннык кожа буолан биһиги маннык икки ардытыгар телефон уонна чехол икки ардытыгар кыбытан түспэт. Маннык кэтэ сылдьыбытым. Холобура мероприятиеҕа сылдьаммын, үчүгэйдик туттарыахха наада, мероприятиеҕа сылдьаҥҥын, ол мероприятие устата холобура киэһэ түспэтэҕэ. Онтон икки хайаҕастаах буллаҕына атыннык оҥороҕун Икки хайастаах буоллаҕына билигин көрдөрүөм эрэ. Курдук. Эмиэ маннык же бу туох хайаабыт кожа кусочектарын бу икки чаҕастаах дии. Холобура бу наушник иилэр иһирэ. Онно буллаҕына бу колонкатын киэнэ дии. Онно эмиэ бу икки өттүттэн туттараммын угаммын туттарбытым. Оччо бу маннык буолар. Дьонтон уйгуйаҕына биһиги көрөөччүлэрбит олох биэриилэр түмүктэнэн эрэр кыйылааҕы баһаарымаары гыннылар диэн ыкса олорор буолуохтаахтар. Маннык түргэн баайдык тала охсобуттар. Биир мүнүүтэ иһигэр наада. Мин ханаабар бу маннык аатык куйдурга наһаа уһун буолбакка кылгас оҕус аат наада буолуо дии. Олора күһүк күн аайы туттар аата буоллаҕына. Бу сэлэспээчикчэн холобура миэхэ үчүгэй өйбөр хатанан хаалла холобура кини били кылгас онно хайдах эрэ били маннык үчүгэй киһилэр диэн анаҕастык сэлэспээчиктэн сэлэспээчиктэн. Онон сэлэспээчик диэн аты толкуйдаабыт көрөөччүбүт эйигин эҕэрдэлиибит. Эн бэйэн бу эн Нүргээнэ эйиэхэ хоруйан тахсыаҕа. Хобу курдук симэх быатын эбэтэр маннык түлпүөн сэлэспээчигин сэлэспээчигин эйиэхэ бэлэх уунуоҕа. Махтал барыгытыгар кыттыбыккытыгар Уйгулаана биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр олус үчүгэй бу симэҕи көрдөрбүккэр эһиги оттон көрөөччүлэр эмиэ саха сатаабатаҕа суох диэн турангыт бэйэҕит боруобалаан көрүн сатаабатаххытын хайаан даҕаны сатаан биһиги эһини кытта харсын эфиргэ көрсүөхпүт көрсүөххэ диэри.